Hmaisabik ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pa kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tusun hi leilung tlun hmunkip zumtu pawl kan zate ih Bawipa zanriah kan hman tlang caan, World Communion Service, World Communion Sunday a si ih cucu 1933 ah Shadyside Presbyterian Church Pastor Hugh Thomas Keir in leilung tlun ih ummi kawhhran dangdang pawl hi kan zumdan le kan tuahdan a bang rep lo khalle hmunkhat te ih pehzom awk ih hnaṭuan cu kan ṭul ko e. Kanmah te ih um cu zokhal kan cang thei lo ding. Kan pehzom awk a ṭul, thla tla kan camsak awk a ṭul, hmailam ih hna kan ṭuannak ding khalah komkhawm hna kan ṭuan a ṭul a si si. Curuangah cun hmunkhat te ah Bawipa zanriah Jesuh Khrih in kan hrangih a kekkuai ih a pekmi Bawipa zanriah hmunkhat ah hmang tlang in thlacam tlang sehla a thupi zet a si ti ih ruahnak a suahmi ihsin 1933 ihsin rak hmanmi a si. Tusun tiang kan hmang khawm. Hi communion kan timi ṭongfang hi Bawipa zanriah tiah Laimi pawl in kan hmang tam ih, hi Bawipa zanriah kan timi hi Mirang ṭong in the Lord's Supper tiah khan an ti ih, Eucharist tiah khan an ko ih, Holy Communion tiah tla an ko. Himi hi a bang repmi hmin dangdang a neimi a si. Curuangah hin Bawipa zanriah, Bawipa zanriah ti hnakin tu ṭum ah hin communion timi ṭong ka hmang ding. Hi communion kan timi Bawipa zanriah hi mai tuah cop a si lo ih, Bawipa hnen ihsin kan hnen ih a rami thil a si. Ih Bawipa zanriah kan hman tinten ṭongfang lamdang zet kan theihmi a um, um ringring. Ṭhaten kan ngai sile, ṭhaten kan ruat a sile, cumi ṭongfang lamdang zet kan theihmi pakhat cu hitihin si. Bawipa ih hnen ihsin ka ngahmi ka lo pek hmaisal, ti si. Bawipa zanriah pastor pawl le kan pekmi hi mahte pek men a si lo ih, Pathian hnen ihsin kan ngahmi kha kan pek aw sawngmi a si. Himi hi a thupi zet. Ih cucu ziangtin si Pathian hnen ihsin a ngah dan timi kan ruat a sile, Pathian in hitihin nan nun dan ding a si, hitihin nan kekar dan ding a si pei, tiah Pathian in thu timi words kha thaw a khum ih inspired a tuah ih, cuih a tuahmi pawl cu hmaisabik ih Bible ngantu, a hleice in Judah thuanthu ngantu pawl nih cuih Pathian ih thukhummi, Pathian ṭongkam Bible ti kan timi kha an ngan, an ngan, an ngan ih cumi cu kan siar ih Pathian ih thukhummi Bible sungah hitin a si ual tiah pehzom ih run hman peh vingvomi a si. Curuangah hi Bawipa zanriah kan timi, communion kan timi, Eucharist kan timi pawl hi thupom doctrine khal a si lo. Cin le dan a si ruang kan tuah rero vemi traditional khal a si lo. Pathian hnen ihsin a rami kha amai thukhummi a si ruangah cuih thukhummi vekin kan tuah vingvomi kha si. Veikhat ah nau kan zo ih, nau thar ka fehpi mi pakhat in a zo a zo ih, naute cu a pa rori a lo zon ko hi, a cal le hnar nangmah rori si, a ti. A lungawi zet. Khai nauhak va zo ah khan, ai, ziangtin so nang cu na ngo nan, nan fate cu a dum rori ual, ziangtin si te va ti bang sehla, a lungawi hrimhrim lo ding. Innsang nu le pa karlak ah khal hmuhsual awknak khal um thei, buainak khal a suak theimi a si. Curuangah kan tuahmi le kan hman reromi Bawipa zanriah kan timi communion hi merh deuh le tuah ṭhat deuh le mawi deuh ih tuahmi pakhat khal um lo. Amai Pathian in inspired a tuah ih thawkhummi Bible sung a nganmi kha a nganmi vek ciahciah in kan tuahmi si ti kha hmaisabik ah kan theih ding a thupi zet si. Asile Bible sungah Pathian in thaw a khum ih hitihin nan tuah pei tiin timi cu ziang si kan zoh ta pei ih kan siar tlang pei. Suahlannak 12:21 ihsin 27 sungah um ih nuam teten kan siar tlang ding. Kan siar pei. Moses in Israel hruaitu upa pawl a ko ih an hnenah, "Feh uhla nan innsang hrangah tuu note asilole me note va hril uhla Lantak Aihnak Puai hrangah that uh. Cun hisop thingṭek pakhat in lak uhla kheng sungih a ummi thisen sungah hnim in sangka tunrel le sangka tlun lam tiangah hnih uh. A thaizing khua a van hlan lo zohman nan inn sin nan suak lo pei. Izipt mi pawl that dingah Izipt ram sungih Bawipa a ra feh, nan sangka tunrel le a tlun lam tiang ih thisen hnihmi a hmu pei ih siatsuahtu vanmi cu mi that dingah nan innsang an sungah a lutter lo ding. Cuih tlunah hi daan pawl cu nanmah le nan tesinfa pawl hrangah kumkhua hrangih thupekmi a si ih nan thlun tengteng pei. Bawipa ih a lo kamcia bangtukin a lo pek dingmi ram ih nan thlen khalah hi daan hi nan thlun pei. Nan faate pawl in hiti ih kan tuah dan hi ziangah so a si tiah an lo sut asile, nannih in Bawipa ih hnen ih pekmi lantak raithawinak a si. Ziangahtile Izipt mi pawl a thah hai tikah Israel mi pawl ih inn tla cu a lanta ih kan inn ih a zuah a si tiah nan ti pei. Hihi si, Pathian in nan tuah ding, nan tuah tengteng ding. Pathian ih an lo tiammi ram nan va thlen khalle kan thleng zo pam nan ti lo ding. Pathian ih lo tuahtermi cu nan tuah thotho ding. Cun nan te le nan fa pawl in, "Ziangah ka nu, ziangah ka pa, himi cu kan tuah rero," tiah an lo sut a si khalle, nannih in Bawipa ih hnen ih peknak lantak raithawinak a si. Ziangah hitin kan tuah a si le, Izipt mi pawl a thah hai tikah Israel mi pawl ih inn tla cu a tanta ih kan inn cu a zuah a si, tiah nan sim pei. Nu le pa pawl ih tuah ding tiang lawng hman Pathian in a diriam lo. Te le fa pawl ih tuah peh vingvo ding tiang khin a fial. Te le fa pawl ih kan tuah tikah zianghman tican thei lo ih tuah cu a nuam lo tikah te le fa pawl ih, "Ziangah hi kan tuah ka nu, ziangah himi hi kan tuah ka pa?" tiah an lo sut tik khalah himi hi Izipt sal ih kan tan lai ah Izipt mi pawl that dingah Pathian in harsatnak tampi a run thlen lai ah kannih cu in luatternak dingah amai thucah vekin Lantak Puai tuufa kan that, a thisen cu tawk ih kan hmuh vekin innsangka a tlun le a karah ṭha tein tlun lam ihsin tanglam ah, a phei zawng in keh ihsin vorh lam ah khatin kan rak rin ih, cumi cu ral pawl an hmuh tikah, "Aw, himi cu Pathian miphun pawl an si, himi cu thah lo ding an si ual," tiah in lanta a si. Curuangah kannih hi lantakmi kan si ih, thah lo ih, harsatnak pek lo ih, Pathian kutcak ih humbimmi kan sinak kha kan theih ringringnak ding hrangah hihi kan tuah a si, tiah nan te le nan fa pawl nan sim pei, tiah cucu a tahmi, a cah ngaimi a si. Hi Lantak Puai thil umdan kan hmuhmi ah hin Bawi Jesuh Khrih in Bawipa zanriah kan hmannak thu le hla pawl Paul in a run ngan sal tikah ziang a ti ti si le, Bawipa Jesuh in amah an zuar dan ah sanghlawm a lak ih Pathian hnenah lungawi thu sim hnu a phel ih, "Himi hi nan hrang ih ka pekmi ka taksa a si, in theinak ding hrangah ei uh." Cubangtuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ṭheh hnuah khuat a lak ih, "Hi khal hi ka thisen ih nemhngetmi Pathian thukham thar a si. Nan in tinten keimah in theih ringringnak ding hrangah tuah uh," tiah a ti. Theih ringringnak ding hrangah. Theih ringringnak ding hrangah. Hi cumi cu thukam hlun sungih Lantak Puai an sualnak ruangih thah tuar dingmi Israel mi pawl kha thah an si lonak ding hrang anmai ai ah Lantak tuufa a si lo le me an that ih an thisen an luantermi kha an sangka an hnih ih luatnak an ngahmi kha Paul in Jesuh in khai kumtin tuah reromi le hnih reromi le thawinak tuah reromi ai ah keimah in ka tuar ih cucu kumkhua daih ah voikhat in ka tuah zo ruangah cun khai Lantak Puai kha nannih tuah rero a ṭul nawn lo. Cuih nan tuah rero ai ah nan hrangih ka pekmi ka taksa hi ei uh. Hihi nan hrangah ka khekkhuaimi ka taksa a si. Hihi khuat hi in uh, nan hrangah ka thisen thawn ka nemhngetmi thukam thar a si, tiah a ṭong tikah Jesuh Khrih ṭongfang hi Lantak Puai ṭongfang a si a hman. Ṭong dang menmen a hmang lo. Lantak Puai ṭongfang kha a run lak sal. Cucu thukham hlun sungah Pathian in fialmi sisi tiah Judah mi pawl in kumtin, kumtin, kumtin hi Lantak Puai hi an hman ringringmi si. Cuih an hman ringringmi sung ihsin ziangtin si, anmah tein hmang men maw ti kan zoh tikah, anmah tein hmang men lo. Khai thukham hlun sungih Lantak Puai kha Jesuh Khrih in, "Kei hi Lantak tuufa ka si. Khai thukham hlun sungih Lantak tuufa thahmi ai ah keimah hi ka si," ti a ti awk tikah, "Hihi ka taksa a si, ei uh, himi hi ka thisen a si, in uh," a ti tikah hin amah Jesuh Khrih a ti maimai lo ih Baibal cang dangdang khal in Jesuh Khrih hi kan hrangah kan Lantak Puai tuufa a si, kan hrangah a thitu a si ko timi kha an pompi venak Baibal cang kan hmu a si. Thuṭhimnak ah Korin kuat khat bung 5 cang 7 ah hitihin um. Kan Lantak Puai tuufa a simi Khrih cu raithawinak ih pek a si zo ruangah kan Lantak Puai cu a thok zo a si, a ti. Kan Lantak Puai tuufa a simi Khrih. Jesuh Khrih hi kan Lantak Puai tuufa hrangih thah a si. Culawng si loin Johan 1:29 ah Johan in a hnenah lamhlat nawn ihsin Jesuh Khrih a rat kha a hmuh tikah, "Hei zohhnik uh, leitlun sualnak hmuah a phurtu tuufa khi," a ti. Johan in Jesuh Khrih a hmuh dan hi lamdang. Lamhlatpi in a ra tikah minung menmen, milai menmen Jesuh Khrih ra in a hmu lo. Leitlun kan sualnak hmuahhmuah a phurtu, kan ai ih a tuartu le kan ai ih a thitu tuufa dinhmun in a hmu. Lantak tuufa sinak khi Baibal ca dangdang khal in an rak pompi, an rak dinpi si. Hi tawkah 2010, tu a liamcia kum 9 ah Israel ram ih scholar pakhat, a hmin Joseph Tarabi an timi in Judah pawl ih Sabbath an tuah dan thu hla sungah ziangmi si thil thupi a um timi nasa takin a hliakhlai ciamco tikah hlanlai ih Thukham Hlun sung kum 100 kiangkap hrawng ih Sabbath le thawinak an tuah lai ih thupi zetmi Jesuh Khrih hmuihmel a langmi kha neta lamah tuah nawn lo ih an thupmi te pakhat a hmusuak. Cucu mak zet. 2010 kan dung naite a si. Ih cutawkah Lantak Puai an tuah ṭheu dan ahcun hmaisabik ah innsang tin in sualnak ngaithiamtu dingah khan tuu note an lak ih an that ih hitawk ih kan hmuh vek khan a thi kha khuat sungah an luanter ih an ret ih hyssop timi thingkuang phunkhat an lak ih cumi in khuat sung a thi khan run lak ih an sangka ah khan an hnih ih cucu an tuah dan hmaisabik a si. Hitawk zuk kan hmuhmi ah khatin khatin a dundun vek tein a lang nain khai an tuahmi ah khan khai thisen kha khati vek a dun a hlum vek kha si loin pakhat kha tlun ihsin tangah an rin ih pakhat kha ke ihsin varah an rin ih cutiin an rak tuah ṭheumi kha a si. Ih cumi dinhmun ah an tuahmi sa an that hnuah khan, thisen an hnih hnuah khan khai thawinak sa kha inn ah an tlunpi ih an rawh ih an ei timi khi Lantak Puai an tuah dan ṭheu kha si. Asinain hitawkah Joseph Tairobi in a hmuhsuakmi thil pakhat ziang si tile, hi Lantak Puai an that tikah khan a hngawng an tan ih thisen an luang ih tivekin an phar ah an dun men ih an dun ṭheh hnu in cu ṭheh khan a sa kha an tlunpi an ei a si lo a ti. Ziangtin a tuah ti si le cu, hmaisabik zumtu pawl in AD kum 100 kiangkap hrawng ih Lantak Puai an tuah dan ah khai Lantak Puai tuahnak ding hrangih an thatmi tuufa kha a kehlam liang ihsin a vorhlam liang tiang thinghreu pakhat in an sawh tlang a ti. Cule a hngawng ihsin a ruangpum tiang, sunglam tiang kha thing pakhat an sawh tlang ve ih, cuih a tung a ummi, a phei a ummi an sawh tlangmi Lantak tuufa kha inn ah an tlunpi ih khai sa kha an rawh ih an ei a si timi kha a hmu. Cumi sungah ziang a lang ti le, Lantak Puai an tuahmi sungah thing an thunmi le an rawhnak ih an retmi thingpungsan khi thinglamtah hmuihmel a keng ih, Jesuh Khrih in rundamnak le Jesuh Khrih kan hrangah a tuartu le kan hrangih kan Sabbath tuufa a sinak kha a langtermi khi biaknak dang pawl in, hihi cu Khristian pawl ih an fehnak le an zumnak thawn a feh tlang aw tiah an rak thup tla cu a si thei. Cumi cu hmang loin kum reipi an rak thupmi kha hitawkah Joseph Tairobi in 2010 a run phorhsual sal. Jesuh Khrih hi kan hrangah kan Sabbath tuufa a si. Cuih thu cu amah lawngin a sim a rel lo ih, Pathian thei lomi a si nain Jesuh Khrih zumtu a rung cang ih, a zumnak ruangah thihnak tiang hman AD 165 ih Rom khua a tuartu Justin Martyr khal in hi Lantak Puai tuufa an ret dan le an rawh dan thu hi a tlun ih kan simmi Joseph Tairobi vek ciahciah hi a si timi kha AD kum 100 kiangkap hrawngah a canganmi tampi sung ihsin a lamdang zet, a langhngan zetmi Dialogue with Trypho the Jew timi cauk sungah cuvek ciahciah in a ngan ve. Hi cucu Jesuh Khrih ih Lantak Puai tuufa kan hrangih tuartu a sinak thukam hlun le thukam thar sungih a ummi thu kha si. Curuangah Jesuh Khrih san a hung si, dungthluntu pawl san a hung si, innsang tin ih raithawinak si loin Jerusalem ih khangthawinak pawl an tuah tikah tuu an that, a thisen an luanter, thawinak tuusa kha thinglamtah hmel a kengmi, cumi cross hmel a kengmi tlunte ah khan ret ih inn ah tlun ih an rak ei timi kha kan hmu. I cuih Lantak Puai tuufa a simi kha Jesuh in, "Keimah ka si, nan hrangah ka thi, hihi ka taksa a si," timi kha tusun khalah kan hmang ding. Cuih kan hman ding tikah Korin kuat khat 11:28, 29 sungah, zokhal hi sang a ei hlan le hi sang, hi hai a in hlanah amah le amah check aw ta seh timi a um. Sile ziangmi si kan check awk ding? Ziangmi si kan nunnak sungah kan theih fiang maw fiang lo kan check awk ding? Jesuh Khrih kan hrang ih a tuarnak kan thei ngaingai maw? Jesuh Khrih in tlennak le kumkhua nunnak in peknak kan thinlung sungah kan cing ngaingai maw? Asile a lamzin feh dan ding hiti hin feh uh ti an ti vekin kan nung ngaingai maw timi kha check aw in, kan nung ngaingai lo asile maw Pathian, ka sual a si, ka palh a si. Nangmah in fialmi le nangmah in tuahmi vekin ka nung lo si tiah sual ngaidamnak dil ih Bawipa zanriah hi hmang ding kan si. Hi Bawipa zanriah timi hi huham a nei zetmi a si ih nun thlengtu khal a si. Thungaithlak in kan nunnak sungah hi Bawipa zanriah thupi zetin huham a neihzia kan thei a si cun hihi kan damnak khal a si, kan nunnak in thlengtu khal a si. Hi Bawipa zanriah hi bulpak hrang a si. Mirang in Bawipa zanriah ih hihi ka taksa a si, ei uh a tinak ah a ṭongfang a hmanmi cu, "This is my body given to you," ti si. Himi zawn ah "given to you" timi hi singular, minung pakhat, na bulpak, ka bulpak hrang ih a ṭongmi a si. Na hrangah ka khekkuaimi ka taksa a si. Na hrangah, ka hrangah, kanmah bulpak a si. Curuangah Johan 3:16 sungah Pathian in leilung hi duhdawt zet ruangah Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cun thi loin kumkhua nunnak an co ding timi kha keimah ih hrangah Jesuh Khrih hi a thi. Ka zum a si ahcun kumkhua nunnak i pektu Bawipa a si ti kan zum a si ahcun hihi kan kumkhua nunnak, kan piantharnak, Jesuh Khrih thawn kan tonawknak hmun a si. Cubangtukin hi Bawipa zanriah kan hmanmi hi miburpi hrang khal a si ve. Hi sang nan ei ih hi hai nan in tinten Bawipa ra kir hlan lo a thihnak thu nan phuang a ti tikah a Mirang ṭong you, Y-O-U timi cu a sak a bang rep thotho nain himi zawn ah plural so. Curuangah Jesuh Khrih in tuahsakmi kan bulpak kan hrang khal a si, miburpi kan hrang khal a si. Mual le nei zet. Ih thukam hlun sung umdan kan zoh tikah Jesuh Khrih Pathian ih kilhimnak an thei ih Bawipa in kilkhawi kan lungawi, Bawipa lam in hruai nangmah ruangah hi vek kan cang ti ih Pathian thei ih lungawi thusimnak le khangthawinak an tuahnak poh hmun ah hin mangbangza thlengawknak, mangbangza ṭhangphawknak a um ringring timi hi kan hmu. Pakhatnak ah, Suahlannak 12, Egypt pawl sal ah har zet an um. An harnak rapthlak cu Egypt pawl in an suahter lohli duh lo ih harsatnak phun hra an pek. Bawipa an ti hngaimi cu, Bawipa in bawm hram aw, kan tuar nawn lo, kan beidong tuk thlang ti an ti tikah Bawipa ih ṭongkam ziang si? Si. Khangthawinak tuah uh. Bawipa a lo umpitu hnenah lungawinak thu sim uh. Bawipa hnenah ra kir uhla thlacam uh. Cutin nan tuah le cu luatnak ka lo pe hngai ding a ti. An tuah, an tuah vekin Pathian in a umpi hngai, luatnak a pek hngai timi hi Suahlannak 12 sungah kan hmu. Mipum siarnak 9 sungah kum 1 a rei hnuah Sinai tlang parah puanthlam zar in Lantak puai an tuah sal Israel pawl. Cuih an tuahsalnak hmun ah mero sungin Pathian amah rori kha rung ṭum ih cutawk a nuam ngaingai, Pathian an thangṭhat, Pathian an sunloih timi kan hmu. Pathian thawn an naih awk caan ah Pathian sunlawi awknak, Pathian sunlawinak an nunnak ah a lang ṭheu. I cumi hnu 30 le kum 9 rori Israel pawl hi Pathian hnenah khangthawinak khal tuah lo, lungawi thusimnak khal tuah lo, anmah tlan in an tlan tikah an nelrawn khualtlawnnak sung i a har bikmi cu Pathian thawn pehzom awknak an neih lomi hi 30 le kum 9 sung i si an ti. Pathian an hlat a si le a hnarsa. Pathian hnenah sualsirnak thawn an ra a si le Pathian in a zaangfah hngai i luatnak a pek hngai ṭheu. Cu bangtukin Siangpahrang 23, Siangpahrang ukhnihnak 23, Josiah san tiangah hin Pathian hnenin lungawi thusimnak, Pathian hnenin Lantak Puai pek ti khal Israel pawl hin pakhat hmanh an tuah nawn lo a si ti kha kan hmu. Cutikah an nun a rocar, harsatnak thawn a khat. Asinain Siangpahrang a sansiarnak ukhnihnak 30, Siangpahrang Hezekiah san a rung thlen tikah Israel pawl in Pathian an umpi nan si ti an thei sal i, an sual an phuang i, Pathian hnenah zaangfahnak an dil sal tikah an mipi lakah an umnak hmunah ṭhangphawknak maktara a thleng a si ti kan hmu. Cu bangtukin sansiarnak ukhnihnak 35 ah Siangpahrang Josiah san ah Lantak Puai Pathian hnenah lungawi thusimnak le Pathian thangṭhatnak an tuah sal tikah an ram sungah an karlak ah thleng awknak tampi a um timi hi kan hmu. Cu bangtukin Ezra uk paruknak ah Israel pawl kha Babylon sal an tang, beidong vansang an um, an kir sal tikah temple Pathian biaknak an sak sal, cutawkah Lantak Puai an tuah sal, Pathian hnenah lungawi thusimnak an tuah sal tikah mangbangza ṭhangphawknak an lakah um a si ti kan hmu. Pathian hnen i, maw Pathian kan sual, maw Pathian in ngaidam hram aw, ti kir hna kan thiam caan ah hin kan nun a hahdam. Asinain kanmah te lawng kan cang, kanmah te lawng ziangte khal ti thei ding vekin kan um i, kan tlan lai hi kan nun sung i a rocar bik caan a si. Curuangah keimah in hngilh lonak ding hrangah tuah ringring uh ti in cah tikah ziangmi si kan cin ringring dingmi cu atu i kan simmi hi si. Pathian thawn kan hlat awk a si le kan nunnak a rocar. Pathian kan nai i kan sual kan ngaidamnak kan dil i Pathian thawn kan nai aw i amah duh vekin ke kan kar kan nung a si le kan sual cing khalin Pathian i duhdawtnak hi kan hnenah um ringring timi kha nan cing ringring pei ti in cah duhmi si. Kan kawhhran sungah ṭhangphawknak kan ṭul nasa. Kan kawhhran sungah thlengawknak kan ṭul nasa. Thatho zetin hnaṭuan tlangnak kan ṭul nasa. Khui ah kan pan pei? Zo hnenah cui hlawhtlinnak le thlengawknak le ṭhangphawk in nun cu khuitawk so kan va lak ding? Kan laknak ding hmun cu zo hnen a si lo. Jesuh Pathian amah hnenah, maw Pathian, kan tlaksamnak in ngaithiam ko aw. Kan sualnak in lehrul hram hlah, in ngaithiam hram aw, tiah amah hnenah kan kir sal i, amah hnen zaangfahnak kan dil sal i kan hlawhtlinnak bik cu si. Curuangah cui lungput thawn tusun ah Bawipa zanriah cabuai kan hil tlang pei i kan thinlung amah hnenah a paw in Bawipa thawn ke kar tlang dingah kan zuam cio pei timi hi tusun kan zate hrangah kan thuthang ṭha si. Pathian thluasuahnak kan peksak hram seh.